ma dihita salihita. Omati puna hita marsiajar sekolah sabata. Jupang mahita muse di program Beta Hita Marsiajar di sekolah sabat. Persiajaran sekolah sabat tu nama godang triwulan 2 2010 sia. Sahat mahita tu persiajaran 12. Nah gabi persiajaran tadi sabat potari ima tanggal 15 Juni 2010 sia ima aha nadi ida nasida di bagasmu. Namardomu tu persiajarano di bagasan semingguon tajahama piga ayat na adong di Bibel. Na parjolo di Yesaya tuluk lalu ayat 30 sia. Di sada Korin pitu ayat 12 rodi ayat 15. Sada Petrus tolu ayat sada. 2 Heber onom ayat 12. Heber 10 tolu ayat pitu. Doho tolu Yohanes 10 sada. Yesaya 50 lalu ayat onom rodi pitu. Dohot 10 dohot ayat 12. Nagabi ayat siapilo dihita di bagasan semingguon imana tarsurat di sada Petrus 2 ayat sia. Songnoma hatani debata. Alai marga na pinilit dohamu. Hamalimon na raja. Bangso na badia. Haum na ginonggomanna asatung di bari tahun hamu. Dengan ni rohana ni ibana. Naung maju hamu sian nahulum tu hatironna halongangani. Dihita saluhutna. Raditiki hita nunga sahat di hadongon sadarion. Na adong dihita hai paso. Parhepengon. Madok moleate dohita tutuhane. Manang nabalik na dohita. Madok. Alay moloro todong ta tu bagas ta. Ahado naboy di bereng nasida sian isini bagas tay. Tarsongon utusan sian Babil naro manopot Raja Hiskia. Alus ahama naboy lehonomu. Hobar tu suku-sukun panurinang ni Jesayai tu rajai. Aha nadi ida ni nasida sian bagasmu. Boy me tajaha di Yesaya tulbusia ayat 4. Aha do nadi ida ni halak di bagasta. Aha do nadi ida suru-suruani. Todina dia do namian di bagasta. Boy do sasahalaki manganggo uap ni tangyang di bagasta. Adong do haburjuon roha naringgas mangurupi. Holong manang muruk do. Manang rimas do. Songoni roha hapaeton. Dohot parbadaan na adong disi. Boy do halak naro tu bagasta marpikir ia Yesus adong di bagasta. Oma suku-suku naro narikot dihita. Sude laho mamareso hahadongon di bagastabi. Di mingguon, ideo tama piga-piga hadongon na boy mabayan bagastai gabe inganan nauli. Daw siyan hasusahan. Dohot akka abad-abad na adong di rumah tangga tay. Oma natotong na gabe si pikirota. Asatung bagas tay dihida akka halak. Na gabe bagas na mabuan nadigan. Songonima persejaran sekolah sabata sadarion. Horas ma dihita saluhutna.